Le spectre. C'est comme ça qu'il m'avait appelé. Rapport à mon masque blanc. Et peut-être aussi parce que j'avais tendance à m'effacer. Alors comme ça, le spectre, c'est ton pote? Simon, c'est mon ami. Lui, il m'avait demandé de lui trouver une place parmi nous. Ça, c'est ton masque de combat. C'est ton nouveau visage. Écarisseur de Belleville. C'est là que les choses ont commencé à changer. Ce soir, tu te couches. J'ai pas envie de finir ma vie dans la peau d'un sale type. Mais dis pas que tu veux décrocher. C'est moi qui t'ai introduit ici. C'est à moi qu'on viendra demander des comptes. Toute ma vie, j'ai eu l'impression d'être le dernier des cons. Et ce masque-là, je le supporte pas, Simon, tu comprends. Tu veux être dans la peau de celui qu'on applaudit? Alors prends ma place. Ah, je vois ça. Le spectre contre les guérisseurs de Belleville. Tu peux pas imaginer la merde dans laquelle vous venez de nous plonger. Tom a une réputation, et tu sais, la réputation, ça a un prix. On les a bien mis dans le plan, hein, mon pote. Enlève ces trucs. Tu veux te battre? On sent qu'à l'heure qu'il est, il y a sans doute tout un tas de gus postés aux quatre coins de Paname prêts à nous dessouder. T'as jamais eu le courage de prendre une décision, Victor? D'agir en adulte? Tu vois pas mieux que moi, Simon. Rien ne change, tu m'entends? Chacun reste à sa place.